guys, tikadi na kami sa Mundalay. Adto pa. Nakikitaan ko na sa Google Map. Hapit naman daw. Kuwan na lang nga di sin 2 minutes and 1 second. O 1 minute and 1 minute na la. 1 minute and 30 seconds nga di. Nakikitaan ko Google Map. Change. Tikad pa guys. Ito pa. Dito man kami. Garayo pa dito. Kanina dito kami nakarasada. Tuod mga dagat. Dito. Adto man. Anay daw. Mo. Adto. Dito tayo guys. Hindi ko nakitaan. Ito man. Dida. Nakarsada. Nalimutan ko na kunain. Maaram makada mga harayo. Bukidan. Ngada sa bukid. Mga mountain. Ayo guys. Ito man kami po ito mountain. Nalikitan ko Google Map. Ito yung kukundin adto. Dito pala hinak sa dulag sa Mayorga. Ambot tayo na ba akad Mayorga. Dito anak dulag. Tikad to. Dulag at tungad to dulag. Mayorga. Madiluat. MacArthur. Bahan MacArthur. Nagstapan niya o simban MacArthur. Yan. Ambot nagstop pa na ako sa simban MacArthur. Nga nagpapasay nga didaan pagkita ko Google Map nga MacArthur San Pedro. So dito pala MacArthur tayo guys. To San Pedro nga di San Pedro nga limakat na ak. Anay guys, kitang ko by Google Map pero 1 minute and 3 seconds na lang yan. Tara, limakat na tayo guys. Kami sa akin bike. Pro Max tayo ni. Pro Max. Ato na pang tambalay. Ay salamat. Ali na tambalay guys. Google Map nasiring daw harani na daw. Google Map nasiring harani na tayo guys. Sa balay. Adi na kami. Adi na kami tambalay. Adi. Bye guys.